Good morning everyone. Morning. Have a nice day ahead. No, kanami isang chimpo subong. Kung makita ninyo ba, kanami masanag manayanaya. Baw, amugid ni tani relasyon yung aduha. Kung kinpili iya ka, kag wala siya nagpadala-dala sa iba. Manayanaya gid tani ang imo na batyagan kung aga. Ay abaw, ma'am, aga naman ha, may nadumduman ka naman. Ay ambot na lang sa imo, ma'am. Sige, makadto na kita sa may high school. Kaya dito ang posting ni ma'am. So, sunod lang ah. Okay. Ari na ta. Pakadto na taliwat sa high school sa aton dutihan. Kita nyo ni ha. Kita nyo ni ang dalan. Tadlong, di ba? Baw, amo na tani ang dalan sa relasyon yung aduha. Kung wala siya naghapit-hapit sa iba, ay ambot. Nano naman niya dumduman ni ma'am niya aga pa man. Tulok ko. Nagagana ang isip aga pa. Hala. Madulom. Hala. Madulom. Ay ambot. Baw, amugid niyang imo batyagon. Kung imo mabalaan. Nga iba na ang rason sang iya pagyuhom. Amugid ni kadulom. Ay, nano man mga. As usual, si ma'am nyo naman na una, subong aga. So, maplastar ako na ng mga langga. Kaya may surprise kita nga ibalita regarding sa shoutout. Dali lang ha. See you in a while. Stay tuned lang gid dyan. Kaya may announce si ma'am. Sige, ambot sa aton hugoterang maestrangan niya. O, standby na. Again, maayong agaliwat, nakaplastar na si ma'am, na ari na nakaposting sa iya perungkuan. But today is the final examination week. Kay sobra na si ma'am 200, dayon nun ta ang shoutout. Ang shoutout is for this week sa tanan nga naka-perfect sang final exam ni ma'am. I-name naton para nga worth it. May hantumanan kamo kay ma'am nga na-vlog naton. Tok sa aga pa nagparinitla na ako. Nagin-vlog naton nga once in your life nakita niyo inyong ngalan sa YouTube channel ni ma'am nga nagabarakang. It's because ang rason perfect ang final examination. I-take ang challenge? Oo, Kamu pa bala? So, kung manotice ninyo, kadasig lang sang chimpo subong. Finals na, no? Pira lang kabulan nagligad, no? Kadasig lang gid sang chimpo. Sang una, single ka pa. Subong, single ka man Japon. Ay, chimpo lang gid guro ang madasig para sa imo. O, sige na lang. Padayo na lang sa imo kausa. Ha? So, basta, subong nga si Mana, lawago naton tanan kung sino ang naka-perfect sa final exam. So, dapat nami ang standing halin sang prelim, sang midterm, hasta sa finals. Okay? Para mag-look back ka mo 5 years, 10 years from now, nakita ninyo sa vlog Japon ni ma'am nga ara ang inyong ngalan. Nga once in a while, naka-perfect ka mo. See ya!